Hello, muoz-doic, good morning oc, good morning. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv biouv. Yie caux wuov dauh muoc daaih gaeqv biouv. Ninh naaiv maaih gong zoux lorqc, yie mv maaih gong zoux. Baac mv gunv ninh yaac zoux gong yaac kouv ndongc haaix ninh yaac oix zuqc daaih ndeic oc. Naaiv yie mbuo gaeqv, mienh gorngv lungh hlo ndau hlo, mv ndongc mbuo mienh hnyouv gauh hlo jiex. Ninh mbuo loz-hnoi gorngv gouv, naang hlo kuotv hlo, mauv haic, mauv zoux nyungc, mauv a'hneiv mbuo ganh hnangv orqc. Dingc hnoi mbuo lorz duqv daaih, taux mbuo nzuonx seix jauv mbuo yaac mv haih dorh mv duqv mingh niaa. Mbuo mienh naaiv kungx nor mauv ciou mauv ciou mauv hnangv, mv jangx gorngv mbuo gox niaa. Dingc hnoi mbuo mv henv aqv. Cuotv duqv mbuo mv henv, zaangv duqv daaih nyanc mv duqv aqv. Mbuo muoz-doic, aengx zien zanc naaiv daaih aqc duqv loh. Duqv mbuo maiv zoux nyei, yiem biauv nyei kouv nyei nyungc wuov, oix zuqc mingh zoux, mingh sorngx qaqv, zoux bun mbuo maiv baengc. Mbuo mienh maaih gong zoux hnoi-hnoi tengx janx zoux gong orqc. Yietv dingh gong ziangh hoc ninh gorqv yiem mv duqv, oix zuqc daaih gaeqv biouv aqv. Mbuo mienh naaic mauv haic, mauv nyaanh, mauv jiem, mauv ziangh hoc. Mv gunv mbuo kouv ndongc haaix, mv gamh nziex mbuo gox ndongc haaix, oix zuqc zoux mv deix jauv. Mbuo mienh naaiv hnangv nor, yiem hnangv nor nyanc, maaih mienh cuotv seix daaih njien-youh, gorngv dorng jienv jaax daaih yaac zoux mv lauh yaac benx mienh benx seix aqv. Maaih deix yaac mv dorng jaax deix yaac haih hnamv haih longc haih lorz yaac mv lauh yaac duqv daaih nongc aqv. Mbuo mienh seix zaangc yongh ndiev naaiv oix zuqc jienh, mv dungx lueic nor se duqv deix daaih nongc nyei. Oix zuqc jienh, oix zuqc guai, guai jienh se daaih duqv nyaanh. Mbuo mienh naaiv nzauh nyei, nzauh camv nyei oc. Nzauh laaix haaix nyungc, nzauh nyaanh hnangv oc. Fai haaix lorz haaix longc nyei daaih nzauh nyaanh nor, mv zeiz gorngv nzauh nyaanh. Da'yietv, da'nyeic nzauh maaih baengc, da'faam deix nzauh daic, da'feix deix nzauh mv duqv mingh saau haaix nziaauc aqv, kouv aqv, gox aqv. Hnangv nor hnangv lorqc, mbuo mienh naaiv ih hnamv daaih yaac yie mbuo naaiv, ih ndorm maaih yie mbuo i muoz naaiv, yie mbuo gaeqv duqv 10 mborqv nyei aqv. Naaiv tongv faix nyei oc. Naaiv hnangv nor, naaiv ninh yaac gaeqv jienv yie, mangc gaax ninh gaeqv. Mv dauh naaiv ninh gauh haih gaeqv deix yie orqc. Yie naaic mv haih gaeqv buoz donx naaic, gaeqv daaih mv duqv aqv. Duqv lorz nyei, lorz wuov nyaanh, nyaanh sienx naaic aqc daic oc. Gorngv lorz kuonx ndeuc naaiv se gauh hec deix. Ih zanc naaiv nyungc deic-bung, lorz nyaanh sienx aqc daic, lorz kuonx ndeuc gauh hec. Naaic gorngv nyungc waac. Lorz kuonx ndeuc naaic hec naaiv ninh hlo lorz duqv buatc ciepv mborqv, nyaanh sienx ninh faix lorz mv buatc nyei. Liuz aeqv, ih zanc naaiv mv gorngv nyungc deic-bung aqv oc. Maaih janx zoux daaih maaih nyaanh lamz, zoux daaih bun mbuo nyanc nyei dorngx naaic camv dingh aqv, mbuo muoz-doic. Yiem haaix deic-bung yaac maaih nyei deix jauv naaic orqc. Mbuo nyei maengc longx, mingh waan zuqc, mingh ndouv zuqc, mingh duqv nor, gengh duqv daaih longc aqv, mv zuqc nzauh aqv. Naaiv ninh maaih yiem wuov mienv, maaih mienv haic, maaih nyaanh mienv. Se loz-hnoi naaiv jangx zuqc mbuo naaiv bun ninh mbuo gorngv, jiex mingh ga'waac gorngv casino naaic, mbuo mienh waac gorngv haaix nyungc, ndouv zinh dorngx. Daaih hnangv nor, ndouv zinh dorngx aqv orqc. Zanc biouv maaih nzueic, maaih a'mangc, ziouc dingh seix zaangc ndiev naaiv daaih deix yie ziux daaih hnangv gorngv naaiv, naaiv nor mbuo mangc gaax naaiv. Biouv-dorn maeng nyei yaac maaic jienv daaih. Mv deix yaac baeqc deix aqv, lamh deix siqv aqv, maaih deix yaac huv aqv. Naaiv hnangv nor, biouv naaiv maaih ziex nzangh maaih ziex yiemc. Hnangv mienh gorngv mienh maaih ziex dangv mbuonx maaih ziex horngh. Buatc mbuonx jieqv daaih nor mbuo gorngv lungh diuh mbiungc aqv. Buatc mbuonx yangh taux nor gorngv lungh yangh liuz aqv, mv lauh ninh jiex horh ninh lungh diuh mbiungc aqv. Mbuo mienh naaic buatc hmien yangh mbuo gorngv maaih baengc aqv nor. Seix zaangc lungh ndiev mienh naaiv ziux dingh gaax biouv nzueic mv nzueic. Nzueic nyei, baac ninh maaih deix ninh aengx huv nyei wuov, mv benx longc. Hnangv loz-hnoi mbuo gorngv wuov, sieqv gox gaeng wuov. Mbuo mienh ziux dingh seix zaangc ndiev naaiv ninh, ninh mingh aqv. Naaiv hnangv zanc deix naaiv meih buatc nduov nzueic baac nzeix maaih i norm mv benx longc hnangv, deix naaic gorngv mv benx longc oc. Mbuo gaeqv biouv nyei mienh oix zuqc hiuv biouv. Faaux ndiangx mienh oix zuqc hiuv duqv faaux haaix nyungc ndiangx jiem, haaix nyungc ndiangx mv jiem, haaix nyungc ndiangx, ndiangx nquaah yaac hnangv haaix nor. Maaih biouv mv maaih biouv mbuo zuqc hiuv, cingx daaih zoux duqv mingh. Gorngv mingh gorngv daaih yaac daaih ndortv taux nyaanh hnangv, gorngv mingh gorngv daaih yaac nyaanh hnangv. Naaiv mbuo mangc mangc muoz-doic aac, gaeqv guangc gauh camv oc. Mv deix ih hnoi aac, longc gauh zoqc oc. Gengh cingx nzengc mi'aqv naaiv. Yie gaeqv guangc camv oc. Mbuo mienh mv deix naaiv, mbuo buatc nyei ninh mbuo baqv jienv lui huangx jienv naaiv se mbuo dorh daaih zoux loz-hnoi ninh maaih gouv nyei. Ziouc dingh seix zaangc ndiev naaiv, yiem mienh deic-bung gorngv guai tengx Janx zoux gong nor, yaac se mv zuqc nzauh baac nzauh dongh mbuo saux doic mv horpc wuov yaac maiv henh hnyouv zoux. Hngongx haih lorz duqv buatc gong zoux daaih zoux liangx zoux ndeic nyei gong naaiv hnangv, yaac kouv nyei yaac duqv nyaanh nyei oc. Muoz-doic aac, yie mbuo daaih gaax deic-bung aeqv, daaih nzengc za'eix nyei laaix mbuo duqv zoux mingh zoux daaih zoux gau mv horpc mv hiuv duqv guangc ndeic mingh nor maah. Laaix janx nimc yie mbuo loz-taaix mingh, Faa-laangh maaiz daaih nyanc nzengc dih hnoi, maiv dorngx an gamh nziex nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv nyaanh aeqv, duqv nyaanh nyei ziangh hoc naaic mbuo mv duqv gamh nziex nyungc ganh zoux maiv zeiz dorngc jauv nyei aqv. Zorqv ndeic maaic nzengc mingh, i hmuangv mingh zoux gong aqv. Deix janx zoux gong, zoux gau gong nzueic bun nqoi daaih, dauh dauh yiem dauh dauh mingh, zoux hnyouv yietc zoux mv duqv nyanc aqv. Kuonx hnyouv nyei, yaac go aqv, yaac go aqv, yaac zoux mv zorqv hnyouv aqv. Mv hnamv aqv, mv zuqc hnoi nor, daaih nzengc yie mbuo i jauv nyei oc. Daaih ih hnoi lorz njang hnoi nyanc, njang hnoi lorz hnangv hnoi nyanc yaac daaih, yaac maaih longc yaac maaih siou yaac maaih haih nziaauc ninh daaih longx hnyouv aqv orqc. Se gorngv haiz mbuo gorngv deix la'gorngv naaiv, mbuo yietc deix yaac gengh mv maaih daaih hnoi daaih hnoi ndoqv jienv jaaix nor mv zeiz oc. Gorngv deix ong mbuo hiuv duqv gorngv dauh ong naaic hnoi-hnoi gaeqv biouv nyei, gaeqv biouv gorqv haiz njien-youh nyei mbuo oc, se daaih gaeqv oc. Dengv huaav nziaaux buonc nyutc pui kuiv yiem nyei nyungc aqv. Yiem biauv naaic benx mienh lueic mienh naaiv, ninh mbuo gorngv aac, hnangv nor lorqc, mbuo se daaih mbuo yietc hnoi doqc yietc hnoi gorqv daaih mbuo mangc gaax, gorqv daaih doqc duqv jiex nyei nyungc aac. Duqv deix baav nyaanh daaih mingh waan mei sin oc. Duqv deix nyaanh daaih mingh waan mei sin gorqv a'hneiv nyei, mv jangx zuqc nyungc aqv. Mbuo haaix dauh taux deic-bung daaih gorngv mbuo haaix dauh mv mingh ndouv zinh nyei mienh naaiv daaih, daaih mv gaengh jopv oc, mingh mv gaengh taux dorngx oc. Haaix dauh duqv mingh ndouv liuz zinh aqv, hiuv aqv, taux dorngx aqv, se daaih jopv aqv. Yie mbuo mv gorngv yie ziouc dingc. Ndouv zinh naaic gorqv maaih mienh ndouv duqv haic nyei oc. Duqv dingc aqv. Maaih mienh duqv ziex dauh. Yaac mv hiuv duqv, mv haih gorngv ninh mbuo mbuox. Gengh ndouv duqv haic nyei. Ndouv daaih mbuo ganh mv haih longc, mv haih siou fai zoux haaix nyungc bei. Mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv, duqv sienx zaiv baix jaa meih nor wuov, laaix naaiv joux waac daaih. Laaix naaiv joux waac daaih mienh gorngv zengx zuqc mbuo mingh orqc, mv zeiz nor butv zoih lorqc. Ih hnoi naaic mbuo mv mingh zorqv camv lorqc, zorqv baeqv nyic baeqv naaic, mienh gorngv duqv dingc aqv, hnoi-hnoi duqv, nzunc-nzunc duqv, duqv daaih mbuo mv haih longc, mv haih siou, mv haih nzuonx. Nzuonx daaih yiem yaac mv jienv, bueix yaac mv njormh, aengx zuqc da'nqaang mingh aqv nyei aqv. Mienh gorngv butv ndin nyei aqv. Hnangv naaiv nor oc, mbuo muoz-doic aac, gorngv taux lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv naaiv se gengh se ziangh zien naaic gengh kouv haic nyei, se daaih haih duqv nyaanh aqv. Ndouv zinh naaic jangx zuqc mbuo gaeqv biouv naaiv ziangh hoc, zuqc mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, gan janx zoux gong mong orqc, yietc mong wuov zanc 3 ndorn, 3 ndorn lengh, 4 ndorn. Ih zanc se maaih mienh duqv 10 ndorn, 15 ndorn yaac maaih. Mbuo kungx hnamv jienv mbuo gong mong, yietc mong jiex mong duqv nyaanh naaiv baac gengh kouv nyei, zoux mv duqv gorqv mv duqv. Mingh ndouv zinh naaic gorqv gengh hec hec gau, zueiz jienv ndau nyienz hnangv, duqv daaih, duqv daaih zuqc haih nyanc haih lorz haih siou, siou haih siou maiv jienv aac, ndouv zinh nyaanh naaic. Mbuo ndortv qaqv hanc ndiepv nyei nyaanh naaic siou duqv jienv daaih oc, an haaix ninh yiem wuov ninh mv haih biaux oc. Dongh wuov mbuo mingh ndouv duqv daaih nyei naaic nor, ninh dapv jienv ndau nor ninh haih blorngh blorngh nyei mbui oc, ninh siou aqv, haih biaux nyei oc. Ok, mangc gaax dauh muoc gorngv deix waac gaax meih hnangv nor zoux maiv, meih zoux gau janx nyei gong gauh njien-youh fai, daaih naaiv ndeic-zorng gauh njien-youh fai, meih a'hneiv deix haaix nyungc nyei jauv fai? Gorngv deix bun muangx gaax. Gorngv deix bun muangx gaax naaiv seix zaangc mbuo mienh naaiv, dorng jaax daaih hnangv haaix nor mingh hnangv haaix nor daaih se daaih haih duqv nyanc duqv hopv, hnangv haaix nor a'hneiv mbuo ganh, hnangv haaix nor zoux duqv mingh. Yie naaiv mingh wuov douc naaic, mbuo lunx gorngv mv nzauh mv nzauh, zanc mbuo gox daaih nzauh haaix nyungc, maaih haaix nyungc nzauh nyei fai? Mv zeiz nzauh nyaanh. Mv nzauh nyaanh nor, ninh gorngv nzauh jienv baengc, nzauh jienv daic nor. Mbuo muoz-doic muangx gaax oc. Muangx gaax dauh muoc gorngv gouv. Yie nor, yie baac zanc naaiv da'hnangv gorngv nor, lorz hnoi mbuo lorz daaih naaic, nyanc nyei jauv naaic nor, yie zungv haiz maiv nangc. Nyanc nyei jauv naaic zungv nyanc mv duqv lorqc. Daaih naaic nor muonz loc gorngv jienv orqc, nyanc mv duqv aqv. Nyanc mv duqv aqv. Gaax gorngv lorz daaih siou nziaauc lorz daaih hnangv jaax mingh gaax gorngv for fun hnangv. For fun hnangv, mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv gengh gomv gengh mv maaih hmei njiec saeng nor wuov mv zeiz oc. Gengh laengz zingh naaiv yie aengx maaih mborqv nor, yie gaeqv dangh nyei biouv ziangx mingh daaih aengx ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc oc. Laengz zingh mbuo zuangx mienh yiem naaiv lungh ndiev, mv gorngv Janx, mv gorngv Mienh, mv gorngv haaix fingx, mbuo duqv buatc liuz, yie thank you, thank you meih mbuo ติดตาม tengx yie mangc. Yie hnoi-hnoi daaih gaeqv biouv, gaeqv yietc aanx yietc aanx aqv, nzuonx mingh nzuonx mingh liuz, bueix njormh aqv, lungh ndorm sin nziouv haic. Naaiv deic-bung se ih zanc liuz 7 mong daaih, 6 mong, 5 mong bienx hnangv lungh njang aqv, mba'hnoi cuotv aqv, oix zuqc jiez sin aqv. Yie jiez sin daaih 4 mung, 4 mung jiez sin aqv oc. Sin daaih diem jienv daaih bieqc ziangx ga'fei daaih, taux huaav ndeic lungh yaac mv gaengh njang, zuov jienv njang aqv, zuqc gaeqv aqv. Geh, naaiv gorngv deix bun mbuo muoz-doic duqv hiuv duqv haiz. Laengz zingh meih mbuo zuangx gorx zuangx youz, dauh dauh bun mbuo yiem longx nyanc kuv baengh orn, njien-youh, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc, hnyouv hnamv haaix duqv haaix bun mbuo butv zoih, maaih dorn, maaih sieqv, maaih weiv, maaih laangh, hnyangx lauh meih mbuo, tongx nimc meih mbuo, bun mbuo njien-youh nyei, bun mbuo maiv zeiz maiv naanc gox nyei, lunx nyei bun mbuo zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih, diuc diuc hengx wangc bun mbuo lunx nyei dorng jienv jaax, zoux mienh yaac benx seix, dorng jaax benx houx, kuv yiem kuv nyanc, zornc jiem zornc nyaanh camv jiex. Laengz zingh.